Angga Prawartaka pamargin Nyepi DKI Jakarta nglaksanayang bakti sosial saha matamba gratis majeng krama Hindu, pamekas pinandita wiadin serati banten ring sajebag Jabodetabek. Bakti sosial puniki sajeroning nyanggra pakéling Nyepi warsa 1940. Sajeroning nyanggra pamargin Nyepi warsa 1940 ring tanggal 17 Maret sané jagi rauh, Angga Prawartaka Nyepi DKI Jakarta nglaksanayang bakti sosial saha parikrama matamba gratis majeng krama Hindu, pamekas para pinandita wiadin serati banten sajebag Jabodetabek. Bakti sosial kalaksanayang ring wantilan Pura Aditya Jaya Rawamangun, Jakarta Timur, rahina dibi. Parikrama puniki kasokong antuk Suku Dinas Kesehatan DKI Jakarta miwah Puskesmas Pulo Gadung. Parikrama kadagingin antuk panyuluhan kesehatan, vaksin difteri, pemeriksaan kesehatan gratis, saha ngicén wantuan sembako majeng pinandita wiadin serati banten. Ketua PADI DKI Jakarta, Ketut Wiyardana maosang, parikrama sakadi puniki wantah parikrama sané setata kalaksanayang satunggal warsa, rikalaning pamargin upacara Nyepi. Majeng baksa srenggalé mangkin nénten majeng umum, nanging kabuatang majeng pinandita miwah serati banten ring wewidangan Jabodetabek. Hari Raya Nyepi. Kegiatan seperti ini Parisada DKI lakukan setiap tahun, tapi cuma modelnya yang beda-beda. Hari ini kebetulan baksosnya kegiatannya adalah menyangkut, apa, sosialisasi tentang masalah kesehatan. Difteri, memberikan vaksin difteri, kedua adalah pemeriksaan laboratorium, ketiga pemberian obat-obatan gratis, dan keempat adalah memberikan tali kasih kepada khusus untuk pinandita dan serati banten hari ini. Jadi tujuannya adalah, ya, pertama kepada pinandita, di samping merupakan salah satu bagian resi yadnya juga tali asih bahwa berkat beliaulah membantu semua program Parisada, khususnya dalam rangka perayaan Nyepi ini akan diharapkan berjalan lancar. Pamargin bakti sosial jagi kalaksanayang ring kalih genah, minakadi sané kapertama ring Pura Aditya Jaya Rawamangun, miwah kalanturang ring Pura Dalem Cilincing, Jakarta Utara, sané jagi kalaksanayang ring rahina Redité tanggal 18 Februari sané jagi rauh. Majeng pamargin bakti sosial ring Cilincing jagi kicén majeng umum, pamekas krama sané wénten ring wewidangan Pura Dalem Cilincing, Jakarta Utara. Saking Jakarta, Juli Suwarta nguning.